Je m'appelle Zoé, j'ai 12 ans. Donc aujourd'hui j'ai reçu 2 accessoires pour le parcours ninja par France Trampoline. Alors j'ai reçu un cône et une barre. Et je vais vous montrer comment le positionner. Donc vous pouvez combiner l'estrade. Vous allez prendre le mousqueton, vous allez le dévisser, vous écartez la stack line en 2 pour réussir à le passer dedans. Mais comme vous voyez, j'ai eu un peu du mal, du coup j'ai demandé de l'aide à ma maman. Franchement, je vous conseille qu'un adulte soit à côté. Et après, il faut revisser le mousqueton. Une fois que c'est fait, vous faites pareil pour le deuxième accessoire. Et voici le parcours ninja entier. Pour plus d'amusement, j'ai combiné mon parcours ninja avec ma tyrolienne. Pour ce faire, j'ai changé mes accessoires de place pour accéder à ma tyrolienne qui vient également de chez France Trampoline. Et après, je continue, comme ça j'accède à ma tyrolienne. Je trouve que les 2 nouveaux accessoires, ils sont vraiment bien, ils sont de bonne qualité et en plus on sait bien s'accrocher avec. Donc je vous les conseille.